Wow, saatnya kita merakit banyak mainan teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Kita rakitnya ini teman-teman. Ini mobil apa ya? Wih, keren. Eskavator, mantul. Keren sekali teman-teman. Sekarang saatnya kita merakit mobil Pertamina teman-teman. Wah, truk tangki yang bagus teman-teman. Kita pasang teman-teman ya. Wih, mantul. Wih, keren sekali teman-teman. Wah, mantul. Yang ini mobil apa teman-teman? Wih, kita pasang dulu ya. Wow, truk pemadam teman-teman. Wah, keren. Kita pasang roda belakang teman-teman. Wih, mantul. Kalau yang ini truk tangki teman-teman. Wah, mantul sekali teman-teman. Apalagi sampai selesai teman-teman ya. Wow, truk tangkinya sudah siap teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Truk tangki warna kuning. Wah, mantul. Banyak sekali mainan teman-teman.